Kipa umin, Pathen in phat pha eipeh kit uvin, tuni jong, tujan jong tiu te. Sir Charles ikai kit thei jiuvin Pathen thangvah in um hen lang. Amen. Nakoi hung kipan u le, aboi jep jep jong chu hung um u ahi ni jong le, kikhopna phat ho hi iga khohsah thei u hi apha in. Khohsah tah in bol jing u hite ti toh kahin seidoh nom e. Tuni ilamkai nu jong message ahin thot in network ahoi poi. Aban ban in abol jing uvin ahin tin. Network hoi hoi ho chu hung lut in tin, ahoi lou ho chu lut lou ding hi mai in tin, ipi jong le. Tulha jong Pathen in phat pha eipeh u kipa umin. Tuni lha a Pathen thu isei ding u hi, Pathen in Israel te ana puina, sun le meilom a puija, jan le meikong a puina thu chu kahin sei nom in. Hiche hi thil kidang tah khat ahin, hiche a kona hi nakihil uva eiho jong Pathen in eipui dan ho le Pathen in eikipuisah dan ho ina kihet doh thei ding na ding uvin, hiche hi na veu hite. Screen share kan bol ding ahin. Hiche hi ahin, hiche sei ding u chu. Tu jingkah a kahin jih chu ahin, hiche thu hi na sei kit u hitin. Pathen in Israel te ana pui a chu, sun le meipi kiti meilom in ana pui jin, ti chu pillar of cloud ahin. Jan teng le meikong in ana pui kit jin. Hiche chu pillar of fire kiti English a chun. Hiche thu hi ina sei u hitin, Bible chang chu hile Exodus, Potdoh bu, bung 13 chang 21 a pat a 22, chang 21 le 22 ahin. Hiche thu hi ina sei ding u ahi. Hichea chun Bible chang a kijih chu ivet na hile, chule sun teng le lampi a Israel mipi puina dingin Pakai amatah mipi masanga meibang lom khat in akitol jin. Hitia chu asun ajan a lam ajot theina ding uvin, jan teng jongle mipi salvah dingin meikong lom khat in akitol jin ahi. Hiti chun sun teng meibang lom khat kitol a chule jan teng meikong lom khat kitol chu Israel mite masanga konin akichondoh tapon ahi. Pathen in athu isimnau iboncha din phatthei boh piu hen lang. Amen. Hiche Bible chang hi gavet na hile Pathen in ami Israel te ho ana puihoina thu chu ahin. Sun le meibang lom atin. Hichea chu ana pui a, amasang uva hi kitol a. Chutah le jan teng le hiche chu meikong a um kit na, hichun ana pui ahi ti hi. Israel te Egypt gam a pat na ahung kitol u chun Pathen in mitmu thei tah in ana pui jin. Mihem mit a imu thei tah hi Pathen puina chu ana nei uvin. Hitia ahin pui chun sun le meilom in apui jin, jan teng le meikong ahin pui pen. Hiche hi Pathen in Israel te dalha louva apui jingna vetsahna khat ana hi ahi. Hitia Pathen in apui chu kidang tah ahin. Pathen in mi ana pui cheh cheh jongle, hichea gamthip noiya Israel te ana pui dan hi kidang tah ahin. Hichea kona hi ipi ipi iga kijil u ham ana veu hitin. Pathen in Israel te apui dan hi thil kidang tah chu ahin. Meilom a apuina chu, sun le hin meilom a apui ja, hiche meilom a apui chu nisa satna noiya jong chun, Hiche meilom chu nisa dinga, nisa lah a kon alim a ana pang kit ahi. Pathen in mite apui dan chu. Le jan teng le meikong apui kitna chu, hiche meikong chu meivah light na panga, chutah le asulum uva na. Jan adap jongle, hiche chu asulum uva ana pang kit ahi. Hiche chu akidan tah khat ahi ne. Hiche bouseh chu hilouvin, Egypt miten ahin nungdel uva jong chun, aphat ni phat nau chun akikah uva hin, hiche Pathen in apuina meilom le meikong chu Egypt te toh Israel te akikah uva hin aumin ahile, Egypt mite dinga chu aban chet be thei talou, thimpi jing banga jinga, ahivanga Israel te dinga chu avengbit uva pang kit ahi. Hiche jeh a chu Twipi Sen pal galkaina dinga chu hiche Pathen umpina meikong le meilom chun Israel te ana huhdoh a, Egypt mite hin amaban asonna diu mu thei lou hel a, akikah uva Pathen chu hita, hiche ana puihoina pa ana din jeh a chu, Egypt mite chun ana phah lou ahi ti hi akimu e. Hitia Pathen in apuina hi thil kidang tah ahi. Chutah le Israel te dinga chu lungmon um tah le akivenbit nau, amaho dinga security u phatah khat chu ana hi e ti hi akimu ahi. Ale hiche a kona Pathen in ami Israel te hiche ana pui a kona, gavetdoh ding ipi jeh a ana pui ham, ipi jeh a hitia meikong le meilom a ana pui ham ti toh. Hiche a kona eihon ipi ikivetdoh thei diu ham ti hi ana ve leu hen khatna chun Pathen a kona gam umdan vetdohna ahi, hiche chu compass itiu. Compass chu ipi ham iti ahile chun, hoilanga iche na ding, hoilanga kache ding ham ti het theina chu compass chu vetna ahile, sahlang, sohlang, lhumlang, lhanglang tia chu ahin kou a, hiche dungjui a chu kiche ahi. Hitabanga chu Pathen hitia Israel te ana puina chu, hiche tulai a eihon compass ijah u tabang nga hi ana panga, achena ding, lhanglang ham, sahlang ham, lhumlang ham ahet theinau ahi. Ale hiche a kona ijildoh ding chu tulai eiho, hiche i compass ding chu ipi ham tile chun, Pathen Lhagao Theng in eipuinau ahi. Tahsan chate jouse Pathen Lhagao Theng in eipui u ahi. Hiche Pathen Lhagao Theng chun eipui ahile, iti ikalson ding ham ti kihe. Chukit na ahile, Pathen thu chun eipui kit e. Pathen thu, Bible thu isim jing ahile, hiche chun ilamlhahna jouse eipui ahi. Israel te Pathen in ana puihoi banga chu tulai eiho jong, i compass ding chu ipi ham tile, Lhagao Theng le Pathen thu ikipuisah ding. Hiche teni Christian hinkhoa dinga, hoilang ijotna ding, ihet theina ilamkaitu. Hiche chu Bible jong sim jing ding. Chutah le Pathen Lhagao Theng puihoina jong hi sensitive tah a het ngai e, ti hi ahi. Aban kit na chun, hiche meikong le meilom chu Pathen in eihilnau, Pathen mihilna khat ana hin. Israel te chu hiche meilom le meikong a kona chu itile kipatdoh ding ham. Ngamun asemnau a kona chu itile kipatdoh ding ham. Chutah le iti chan chu umden ding ham ti ahetnau ahi. Chuchu Pathen in instruction apehna khat ahi. Hiche banga chu eiho jong, Christian hinkho jong hi vena le, Pathen thu le Lhagao Theng a jong isei kihilna dinga, ipi ibol ding ham, iti phat le ikipat da, iti phat chan chu i um thim thim ding ham na. What to say when, na, ahilou ahile chun, how long we should keep silent, na, hiche tabang le, hichu het theina ahi. Hichu Pathen in eiumpi nau ahi, Lhagao Theng eiumpi phat le chun, Pakai Jesun asei bang chu, John bung 14 chang 26 na asei bang a chu, ama chun athusei jouse ihetsah ding u, eipui ding u ahi ti ahi. Athumna chu ivet kit na ahile, hiche meilom le meikong chu Pathen, Israel te venbitna ana pang kit in ahi. Hichu iti venbitna ana pang ham tile chun, Israel te chu hiche a kona chu ahoidoh nau le akisel nau khat ana hin. A society hoa kona ahoidoh nau. Chutah le thil phalou, thil tamtah a kona ana kisel nau khat chu ana hin. Chule hiche chu abit nau. Chutah le akivenbit theinau jong ahin. Gamla a che hi jiu va chu protection ngai ahi. Guju noi, nisa noi, gamsa la, chutah le hui la, kiti ho chu jouse a kona chu akivenbit nau in apang in ahi. Hichea chun meilom le meikong chu anung amauva aum teng le amau le avengbit uva ana pang ahi. Abang le amalanga, abang le anung langa aum chu angaichat dungjuiya. Ahin nungdal ho aum teng le anung langa chu a, chutah le kholchil chu abol kit teng le amalanga pang ahi. Hitia chu aumna chu amaho dinga security u tah le ahoidoh nau ahi. Le, eiho tulai Christian te jong hi, eivengbit u jong Pathen ahi. Ahinna thu in eivengbit u. Chutah le hiche Pathen thu inei u hi, eiho dinga Pathen galvon ahi. Ephesi lang chu vet nai le Pathen galvon pumpi kivon un ati. Ephesi bung 6 chang 10 a pat a 11 chu sim a hile, Pathen galvon ho kimu. Hiche ho chu Israel te dinga meilom le meikong chu avengbit u, gal a kona vengbit theina hi banga chu, chu Pathen umpina ahin. Eiho jong ikivenbitna diu, igalvon diu, Christian galvon ding chu Pathen ahi, Pathen le athu ahi. Hiche chu igalvon u hi jeng ahi. Hiche chu ikivon jing le ahi. Ephesi bung 6na chu isim a hile, chu jouse a kimu in asim jing u ahi. Aban alina chun, hiche meikong le meilom chu ipi ana pang ham tile, muthei tah a Pathen bou ging dinga tahlangna ahi. Pathen bou ging ding. Israel te chu Pathen hilou, semthu milim ho houna a kona akidalkhin theina ding u le, semthu milim ho ahou louna ding uva Pathen chu aumpi jing u jeh uva chu hiche chu mitmu thei tah a Pathen bou in aging ding u ahi ti sign ahilou le tahlang jingna chu ahin. Chutah le, hiche Pathen in aumpi lai a, Pathen adeisah khat chu, alamkai Mose thu anun diu jong adei in, ahinla amahon anung pouvin, tamtah in anelkal jiuvin, hijongle la, Pathen in Mose aumpi jeh chun, Mose in apui bang ma chun ache thotho. Hitabang a chu eiho jong tulai a Christian hinkho a hin houbung nga hin i umkhom uvin, hichea chun houbung lamkai ho, houbung upa ho jabol dinga hi Pathen in eideisah u ahi na. Pathen jabol ding, houbung lamkai ho jabol ding ahi, ti ahi. Houbung lamkai ho jabol lou chu, Pathen jabol louna khat ahi jeh chu, vangsetna thei, vangphatna thei ahi jeh chu, hichu phatah a het ding ahi. Ipi jeh ham iti ahile chun, houbung lamkai ho hi, houbung mite ho jouse phatchomna dinga Pathen in ama khel a koi ho ahi. Timothy thot 1 bung 5 chang 17 a chu i vet na hile, hitabanga lamkai ho chu double honor na, alen nia jabol ding nga lom ahiuve tin. Hatah a jabol ding ahiuve, houbung lamkai ho hi ti ahi. Achaina ding le angana dinga chun, meikong le meilom chu ipi ana pang ham tile, Pathen thahat melchihna ahi. Hiche meilom le meikong hi Israel te dinga chu hettohsahna bou hilouva, akimvel uva, nampi dang ho dinga jong chu Israel te hi Pathen in thanei tah in aumpi e, achingtum e, ti vetsahna chu aum ahi. Hijeh chun, agalmite ho, akholjin nauva, leng ahilouva sepai dangdang ho, nampi dangdang ho chun, hiche Pathen umpina hoitah a akilah jeh chun, hiche chu Pathen thahat tah chun Israel te aumpi uve ti melchihna ahin, chutah le avenbitna jong ahi. Number bung 14 chang 14 na chun akimu. Pathen puihoina noija um ho chu midang in ahin vet teng jongle Pathen thahatna mu jeng thei. Na eiho jong hita chu, Pathen i kipuihoisah a ihinkho hi, Pathen puihoina i um ahile, midang hon ahin vet teng le, ama hi Pathen toh umkhom ahin, ama hi Pathen in aumpi tia eijabol jeng thei na. Hiche chu poimo tah ahi. Khum khana dinga chun, gamthip noija Israel te hitia Pathen ana puipa chu tunia jong, eiho Pathen jong ahi jeh in, ama tahsan a hinna nei jouse chu achunga isei ho banga aman eipui jing u ahi ti hi ihet jing uva, chutah le eipuina nung phatah a ijui ding u hi thupi tah ahi. Eima nop dan dan a chon ding ahipon, chutah le Pathen in eipuina banga chon ding joh ahi. Ama puina noiya chon lou ho jouse chu achunga isei ho hin ahop lou ding ahi jeh a chu danger tah ahi. Christian ihi jeh a chu Pathen puihoina noiya um ihi jeh a chu Pathen puihoina hi jui ding ahi. Ga het ding a chu kelngoi ho, kelcha ho kichin jong apuihoi pa nungjui louva, ama don don a che ho chu gamla a sa in aneh ati na. Hitabang a chun eiho jong Pathen in eipuina houbung khat a, eiumkhomna eipuina hi aumin, eima mimal a eipuina aumin, hichu doh nasa lou hela, inop nopna iche kha uva ahile, ipi ti ding ham iti ahile chun, imanthah lona thei khat chu hung hi e, ti hi kihe uvin ahi. Hijeh chun tuni hin hichea kona iga vetdoh u chu ahile chun Pathen in amite hi apuijin, chutah le Pathen in eiho hi ama cha ihi jeh u chun puihoina einei uvin. Hijeh a chu eipuihoina hi jui ding ahi. Gamthip gam a Israel te hin puipa chu eiho Pathen jong ahi jeh a chu, aman tulai a Lhagao Theng a eiumpi uva eipui u ahin, chutah le ama kamchang ijah theina dinga a Bible thu theng eikoipeh u ahin, sim jing ding ahi. Pathen thu, Bible thu sim jing ho chu Pathen in apuihoina chom beh ahin, chutah le lhapna lhalou teng le chun ahuhdoh thei ahin, chutah le pengthah a Lhagao Theng nei ho chun Pathen Lhagao Theng puihoina chu ajui a ahile, thilpha tamtah Pathen in apui ahi ti hi iseidoh nom u ahi jeh chun, tunin hiche thu iseinau, Pathen in meikong le meilom a Pathen in Israel mite ana puina a kona ikihilna ho chu Pathen in iboncha dingin phatthei boh piu hen lang. Hichan chu hintin tuin, na khut na phat na pe kit taute.